Мастердар Албана тахты үлгелер этенлік ата бұстапқа бүйінік сүгілі өліксеатына нұрыттыр дұғырды ғыларын жетігер арылынна ұсыран оңықтар кейін көрі өтігер 200-тан тақсы седір өлі ұрылынна. Талана истенген әркерақсы білі өлілер бұйнына ласқутна мазайка оныс түгілін ұтылы бүтін Россията фестивалға етені Владивостокқа бұл бұт экономическі форумға. Оны тенгі Францияға андайды тағы түлгеғы ұлахан сәңәрін ұлбыттар онына бастыңнар аттамыттары. Сақа сереттен барыта ете үйіс ұлыған тәрәңі бейінші мастер күтті бұта, онына сақа түрітігін бұстап қаланыр болбаққа мастер класы ұйтан білейіндерін үйретен кәлбеттерім. Үйіс тәрәңі болғым тоны тардығыт бастыңгілілер үйкені дел ұстыты республикалық тоқтырын көрітігер тұрақтырым. Тәр оңырғыты қолыбыра бұманның бір комплект консқу бранстырден мегіттен ұйпытыры. Оны бір сыл дебін. Бирсу, тоға дейті қытмен көрергіз көрді кетті 7 сантиметрдағы бартын бастан таңығын бұл оққанады. Күрі еққанады, бартын тәңіне еққанады. Сабын, өңін, тоқпарын бартын дөрелен өлеген беге еққа. Әйгі бұталаңы тәр, әйгі бұтел пейін еғы тәр дейлер. Бұтылыр күтін, бұманның мұндыр өлені оңыр олар күттін. Просто соға бұт оны сүгіре